Die Frenti Rutu Dorobaka. 11 mei moederdag die alla mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkirebos komu sabe kisi. Fu en Kondere Aisa. Uko lukuleri dansi prisiri. No afrontu yu kulturu. Nanga di Frenti Rutu famiri. Die Frenti Rutu famiri. Bas Berg en Friend Nanga Warimbo Crioro. In loop 3 uur bakadina. Surinaamse keuken aanwezig. You wasabi fa atori dis egomorofara. Buy je kaarten online voor maar €23 of eventixshop/SFRYBWZN. Telefoon 020 3300 670 en aan de kassa-tickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa. Buy je kaarten no! Mama hoor baka Juno. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Ja, maar dan jou door bij Kulturu TV, speciaal voor jou. En natuurlijk toen we precies bar alles maar een boom bijjodi. En natuurlijk, if you op WhatsApp taki, je belt Kulturu TV. En dan, ja, we welcome met you. Ook vandaag weer, dan een biggie man, ja, zo. De heer Lal Feide. Milobi brada. Anganef Masragado. Mooi, hoe breed die? Lal, de situatie is er dan. Ja, we zien sa. Faya luku, if je luku terug go naar sana. Faya luku go sana. Ja, me keur alasan afdape no der, want alibi dape ane waka no de, alasan egwa gron no de. Mi feni akondre srefi, ano akondre sa ube gwent abi. Sinds a president diskong meneer Santoki, je shitaki a herkondre vernietig helemaal. Is de wan brand kon ook toe, wan bigi brand da pasranang. Per mi eshi, tak no, dis ano soma brand, dis nou een koep city. Isabi toch, dis na pai de man pai wan man, fu kan broma presi, fu bruya kan ko ina kondre. Dus na dat, mishi mi lobby brother. Want hoe Lucas en je man tak na wan jonkie go ina presi, broma presi. Want yo, is sam luku tu? Wat er nou bende? Fakang. Dat misrefe actie misrefe fakang. Heel brandweer. Sande da pedang waterano de. Fukan blus wan presi. En no man kan ko temi tak na jonkie broma presi. Isabi toch? Ala yuru na jonkie na pai. De mij pai ma broma de presi fu bruya kan ko ina kondre. Na dat mi eshi. Ook toe wat me lukt, want is dit op TV toe. Misschien dat we man tak jongo. De man bo abasa onder controle. Maar wat er nou bende? Na cool die zien bekono. Dat hem kon tja wat er kon. Ja, dat missie toe cool diep zien. Tja wat er kon en. Mi even raar jongen taki zo aan kondre dan. Watra no de brandwerk na watra. Dat is nasa. Misref normaal wat de wijs naar de man dat. Amana gratis aan manchara watra kon. Dat want ik wel rekenen ook kon, een factuur ook kon. Zeker, president. President zit in koep toch. Dus factuur altijd ook om money. Amoni sa Ecuador dat penono de na so vriendjespolitiek. Je even ziet dat watra no de cool diep singe cha watra kon. Na pai ja bif pai cool diep singe fa cha watra kon. Dus Asan from op je zo. Maar toen go luku moro fara weet je ziet dat je verkiezing ook kon dadelijk. Want alles aan die bepsa je tak jongen. Ama wan ete 5 jaar. Faya chateau disi want afvallig ek bari je zo. Tramai tak amai doen boom, tramai tak doma afvallig ek bari. Fayu el Lucasani. Mi is tak 5 jaar van mannen ne komora da betama gi 5 jaar Brunswijk jare. Maar tegen want Brunswijk nou apa. Brunswijk nou apa nanga gevoel nanga ati. Nanga liefde, nanga alasani Brunswijk abi. Dus beter ama mopo van Asturu, dan magi mi vice-president Asturu met kamas dom. Luku de mij kost Brunswijk, de mij kost Brunswijk. Des manos a Brunswijk. Des manos a babunsa Brunswijk, het doet gi apoti volk. Gi a volk, alasan na Brunswijk, het doet.
Luku na tanga 5 euro mates maar ik wa Brunswijk also. Brunswijk wiki mopa uit de sribi. Ko yep ala desma. Mi brada. Smanangap ching. Sanabinya smana also Brunswijk yep ala desma dat mi brada. Na sansa machine nga mi egi ai. Isabi toch. Sa Brunswijk doelek vice-president. Me suerengi no waman no abeng. No waman no aba ati fakel dati. Fuberoni Brunswijk. Dus me even taki. If Chan no man doing. En Chan is ook 5 jaar ete. Na fa oli. Chan is ook 5 jaar. Fa maka mek moro money anga de forma feng. Isabi toch. Maar amane do next gi afvallig. Enigste passa meshi in a kondre na Brunswijk. Meshi leki pa fa kondre. Maar even volg op de ai. Want die is het een probleem te. Dus mijn castrati. Dat is Chan castrati na Brunswijk, weet je? Na Brunswijk castrati. Dus na pa. Chan ano pa. Chan is geen man met gevoel en liefde. Hij heeft dat niet. Lek van Brunswijk abeng. Isabi toch. Alla mij vindt dat Brunswijk dit, Brunswijk dat. Nee, unosap Brunswijk. Daarom isabi toch. Dus daarom mi etaki. Mek Chan dribi. Mek amapot Bravo. Mek amapot meneer Brunswijk. Ronnie Brunswijk. Lek president ama se voor Shifa kondre draai. Maar Brunswijk zou je naar regering die is toe. Ja, Brunswijk zou je naar regering. Maar aan de Brunswijk na pa luku in een kondre en de vice-president draai kondre. Na president draai wan kondre. En if you na mi baas. Na sa you tak ja dat ma bif do. Isabi toch dus si. Ono man kost Brunswijk. Alas mij Brunswijk. Sa do ne kost Chan. Want ano Brunswijk aba anu. Na Chan aba sroto in anu. Dat is mijn tak no toe van no. De wane trafasi. Want je moest kono. Want ziekenhuis heeft bari. Onderwijs heeft bari. Asan ne waka. Nee, maar dat zeg ik ook. Het komt door die gasten van VHP. Want al die gasten zitten. Kijk, die man, die minister van hoe heet het? Nee, behalve OW, die minister van Asikafonds. Behalve sociale, maar zeggen over Adatarasani. Volksgezondheid. Na de mate draai kondre. Financiën na VAP draai. Dus alle de maand na de man draai aan Brunswijk. Ano de sanif Brunswijk isabi toch. Dus als aan dat Chan. Sana rol voor Brunswijk. Want kotak een minister voor volksgezondheid net weer bong. Sa Brunswijk moest doen. Brunswijk na man doen niks. Ja, Brunswijk spreekt de maar aan. Mi is tak Brunswijk spreekt de maar aan. Maar het ligt niet aan Brunswijk. If Brunswijk spreekt je aan, moet je werk goed kunnen doen. Isabi toch, want na baas voor de minister. Werkelijk isabi toch. Maar hij spreekt die gasten wel aan, maar het ligt niet meer aan Brunswijk, het ligt aan Chan en die gasten van Chan. Dus waar hij moest op, dus maar moest sabi, want zoals mij tak ja maar Brunswijk doe je aan regeren. Toen maar dem sabi dat luko, maar sorry, maar ja, man doe niks. Nou maar atramai taki. Ja, en werkelijk, ama leti, ama no man doe niks, ama no man doe furu. Na tramang taki. Maar na eerst heb je aan ding, dan koutere. Ja, koutere, luku a koutere sani, luku des mij chansa lekwan kick of lekwan sani. Maar koutere, ama no bedoeling letterlijk en figuurlijk tak ai mi hoor koutere. Ama taki mi hoor koutere, wegen sanning. Nou, domang ama hori wam domang futu. Dus nadat na koutere famang. Isabi toch tak ama hor wamang, ama hora president, maar nou, wa president zonder ede. Dus dan ma bif hara tere famang kan ko wiki. Dus nadat na bedoelen voor Brunswijk. Maar ik heb sana, ik contact nou de man win baka, Bob, VAP win baka, dat de mouse don baka. Ja, maar ik denk VAP win, mi brada. Dat duidelijk, ik denk dat VAP win. Ik denk Bob. Liever met Biggie de Libis Masandina kondre. Met de stem die Brunswijk. Ja, maar Brunswijk, abi voor elkaar man. Ja, dat wist Brunswijk elkaar man. Mina trobi, maar daar maar elkaar een boom partij no. Maar niet een partij als VAP. Dat niet. Nooit meer VAP. En VAP, meneer Chan, jij komt ook nooit meer terug. Want je bent geen vader van het land. Je bent een boef.
Maar ik zit er 5. Maar dat is aan toki. Ik denk, je kies 5 jaar in morgen. Luka 5 jaar dat ook wel Brunswijk. Dat je als je sa Brunswijk o doe leki pa. Lek wan man van kondre, lek wan man sa loben volk. Dat je als je meneer Chan. Ja. Mina lal, mina kosiu, mina tei. Maar meer vind, de 5 jaar is door meneer Chan. Je hebt geen malle moer gedaan. Je hebt niks gedaan. Ihara kondre nanga de man figwa grong. Je hebt de man daar als Jogi of hoe je heet. En Noor Mohammed. Het zijn alleen maar ongeschoolde figuren die je daar hebt. Alleen maar boeven heb je. Zo voerman. Je pot minister aan grond dappen. Zo voerman. En dan kan meneer Chan dus 5 jaar voor jou. Ik denk 5 jaar voor je komen morgen, meneer Chan. Eerlijk gezegd. Wat afvallig is, toen we takken als maar accidents maar altijd, jongen, karwan san Jimmy sa Chan dubong. Want de mij bari dat jongen, dat is zo. Maar karwan san Jimmy, die kan zeggen, ai, dat Chan doe. Wel, meer ziet dat sa Chan doe na 0-0-0. Chan heeft geen malle moer gedaan, like van Brunswijk het doe. Sa Brunswijk doe gides ma. Dus ma moest takken toe. De score sa Brunswijk bouwdappe. De osso sa Brunswijk bouwdappe. Lukute wan sam say na kondre. Na Brunswijk wan wis na net ya met helikopter gwa desma. Nooit Chan doe desanti. Isabi toch? Dus mi even tak volk, kriore volk, wikiboy. Mina lale takanga nu. Wiki, want misrefe saru nu ma. Sanen, misrefe suku den probleem, want we longo baka Chan hebben beloven met gouden woorden, gouden bergen en jullie krijgen geen malle moer. Brunswijk aan nou maar zij beloof of zij bluff. Brunswijk nou maar tak tama taki, mojepi, aan mij doega volk. En dat naar Ronnie Brunswijk. Ja, want laatst weet je dat hij afvraagt aan bestellen dat de mij doen sani of de man doen niks. Laatst van broodje bij Mickey, dat de man met dat een broodje make voor om 1 miljoen. Dat die de man go film dat broodje ne ben de optimaal. Is dat toch dat toe? Mino share mamiere fa broki taka broki priti. En mi even taki amoni dati. Nou, gewoon no amoni sang de man gi de man mati na vriendjes politiek. Sa de man doe dat pe. Isabi toch en a broki sa muro met of faman muro met of faman ning. Tak ameki na sosorot soy na nyamoni. Meneer Noor Mohammed of Feining, milale takangay tideli. Jij bent gewoon een boef, want eerlijk, if mi betas ranan, ibo kies voor haar, meneer Mohammed. Je is zwerengi, omdat je bluff, je tak boom biggie, en je bent een vieze, vuile racist, nog erbij, dat je gewoon leg uit. Je nanga jogi. Jogi dat hij isabi toch, je AVP, of je bent long toch, je minister voor Financiën. Die die je kon kost ningere, meneer Jogi. Wat die VAP uitgevoerd? Geen malle moer, jullie hebben alleen maar gefrieten. Jullie hebben alleen maar gestolen van het land. Zakken gevuld. Jullie zijn drugshandelaars. Dan willen jullie komen praten over meneer Brunswijk. No boy, Brunswijk na moroboom pasa mishidape. Eerlijk me pa. Baga bouta na bravo. En sa bravo do, bouta no toe. Bouta zit daar onder mij had ook alleen maar vervoerman naast hem. Alla de man van man naar voerman. Alla de man Abrahams bij de helikopter. Neder. Alla de man naast zo'n voerman. Maar we hebben contact over Abob of we hebben contact over Ronnie Brunswijk. Ronnie Brunswijk no doet niks en Samuel Bega volgt toe. Voor de no contact aan den doodmofo tak. Ja, amana bankrover. Wel, amana roof no een bank. Mi beda zodat hij denkt in dat. Manga man beda zodat. Apisten bakwanda shiago, bakwanda stakum go furu. Isabi toch? Na so bakwanda shiago go. Umopet zodat hij mika Holland. Isabi toch? Dus no man kan contact na Brunswijk fura bangi. Want trama be de bij na de trama roofa bangi en de maat no de mora grond tapu. De maat de deba. Dus Samuel Bega asrana follow. Uno wasu mo fotapakel, want uno sa Brunswijk. Na begi me begu, uno kosa man, uno tak don sa ufara man. If wan saba man,
Ugo mitanga man dat we Shifa Brunswijk denken. Mijn brada, eerlijk gezegd, met Tegiara, akel dat nou een pa. Nou een pa, mijn brada. Maar de boom voor Sanja volk, de boom voor San Gilibisma. Vast van je taki sapa man boom. Misap meneer Brunswijk, heel goed. Heel goed. Omdat zij de mensen tak dat die, im sapa man boom kan tak zo, alvast van je taki. Lek journalist moet stellen, want to kritische vragen, want no zo mino doe mi roka boom. Logo afvallig en logo Brunsi praat money, hè? Je moet een bepaalde kapitaal hebben voor iemand doet dat die. Dan mag je denken van, amang kona money, want je tak wansa niet dat, amang, de man tak amang roof, want hij staat op de lijst Interpol. Dus dat is nou een kritische vraag. Dat jong pietje mino, zeiden de man potamantapa Interpol. Logo zeiden de man potamantapa Interpol. De man shitak nou een true leider kontok. En dat de man broka mama gado nesribi. Isabi toch? Libisma o broka mama gado. Sa gado pot di Brunswijk, gimene Brunswijk. Mi man, no ama puring, no libisma. Isabi amano roof no one bangi amano roof. Isabi toch mi brada. Mi manga de man beda so dati brada. Amano roof no one bangi des. So liste me yere des me tak ama roof bang ama. Na bumbo ati bro me kisi omdat misa fa meneer Brunswijk de. Meneer Brunswijk ano takro artikel ano mananga week ati lek fasanto ki aba week ati. De man brokama. De man brokama, maar de man no ma brokama gado na bakama. Gado a loktu gado a gron gado a busi gado a water gado a winti gado de bijisma na baka meneer Brunswijk. Omdat de shi soort boom akele du a volk en ga kondre. Ushi dat ama je papoti volk teres ma bwansa van nolu. Ushi alam no wama kan taka no true. A true te wan ma bwansa van nolu. Brunswijk de my go. Maar mo actie bagawan kritische vraag. U babo man de belly. Ato dat be fayap tusi amanda tanga belly. Later de makwe kon boen boom. Maar amanda be fal Brunsi aan ala de bijna. Ja, kijk, politiek. Luku even nog kies een story sa im kiezen of ik denk dat ik ben een president. Luku belly na mijn neef toe. Belly na mijn neef. Dan kon de leren toe. Ja, man, ik tak garantani. Mina uit Belfort geslacht mijn mopo. Isabi toch, mijn brada. Mina koti kapching. Isabi toch. Dus si sa bravo nanga sa VP nanga meneer Belfort abi. Mino sabi ma meneer Belfort sabanga isabi ataki dati sang anga demataki ma mi otegi elakiara mi brada mi vice-president na noa anu in noa sma libiere. Despite takia ama atraman be ko dede alas libi ma sma anu de naini. Dat asma sma takia una debe una sabi. Maar je weet hoe mensen kunnen zijn, hè? Ja, dus kijk, we laten alles in Gods handen. Weet je, we laten alles in Gods handen. We laten alles in Gods handen. Hé, no, was aan dat? Pas ik kon, Tio, hier van man dat. Boy, meer man, dat boy, hij is een ondankbare beest. Die man is gewoon een ondankbaar, die man is gewoon een vieze badlap. Maar man, dat Brunswijk man, toch? Die man is geen Brunswijk man. Die man is gewoon een hele lekker. Is die man. Die man is een ongeschoolde figuur. Want man lijkt Brunswijk, zijn jeppie. Je had geen malle moer. Hij heeft een busje van je gekocht. Dat hij dat deed. Die kon kos akel, je kos aan man, je kos aan man zoon. Zij gebeuren aan man. Mina sap tio. Mi shaman tapanet. Isabi toch. Mi be shaman be kon tulis da pa bravo also. Maar amana be mag konsi, amana dorosi, ja man bet. Tide di bravo bij wan bus jaman. Toch amai kosakel. Nas amana was saka. Aso wami kan tegi. Hij is gewoon een rat. Sana probleem dan. Sana probleem. Sai de aman deso. Samsa. Dek you krabasi ano sheng. Masa pemba ano sheng. Begadoti ano sheng na tampum fui ala. Luko tegi elek is ab money. Money na fuck up sad mi lobby brada.
Isab, lugu, ino do no aroko ga kill. Je tak icha omen duizenden smakonga man. Next no chakonga man. So probleem. Je bluff, na serie serakel. Nos no de wis chan kon, chan gaman taki. Lugu tio, mo jiwan banku dusung. Im kier Brunswijk gimme. Gaat hij dat doen? Hij gaat het doen. Mama bet adia Brunswijk met jama moniko taki sama bet tak die Brunswijk. Ja, maar dat zeg ik je. Libis maar ondankbaar. Akisa bus. Akisa bus, akis money, akis nyang, akis alasot san, akis bravo. Dat die je kon tapan net daar, je kon kos mi vice-president. Sa you no sap fama be Libi, fama makwe kaman, of fama man sot onbera manyang. Dat die ama bay wan bus ji. Ama gimon, ama solgi, ama gi alasan. Dat toch voor wan lisi sang ama no ma yepi. Dat je kon tapan net dat je kon kos akel, no man. No de asan fire ook toe, maar shit even lukan net aan toe man voor man qua Brunswijk no de from me flow man ding. Ja want toe man piqué de man qua abob no de dan. En factory wat kan onder na street media want misschien was het san want de was het san de dat naast de straat man no de. Vanga. Lugo mo tegen elk me da Holland jare. Isabi toch, dus mina maar mooi inatorief de man dat die ze vechten het zelf uit. Isabi toch, maar mi breiti taki piqué kong. Mi breiti anga piqué hier, mina mag li. Nou boy sa aboye shoga. Aboye shoga. En dan mi taki piqué shoga gi abob. Dus mi de tevreden anga piqué. Mooi man, we zijn tevreden na piqué ama en lange wano. No de we luku Suriname moet vooruit. Hoe zie dat? Brunswijk het weer best. Hoe staat Brunswijk een strijder? Apistendi asande be waka en be go en een massa oppositie. Dus we weten wat hij in huis heeft. If you kan kara volk op. If you kan takken sandi. Zij bot tefi boluku go in de kamer kan takken volk. Zij bot taki. Wel mi bot ega volk truere anga ala respecti mi lobo nu. Lekstranas ma mi lobo nu mi loba e konder mi lob mi volk. Maar met bejo nu nang ala respecti. Upotu stengi meneer Brunswijk. Upotu steng na abob. Dat was she sang meneer Brunswijk et duji unu. Dat mi wan begu nu. U kawang, u bondru kawang. Upotu stengi abob boy. Was she bon for sani. Sa akel disi e duji unu. Na wan man sa loben volk, na wan man sa loben kondre, na tuma no mo mi be abi sa loben volk, anga sa loben kondre, na salig meneer Bouterse, na allerlei tuma mi tati werk tap misking. Op sa 20 jaar, mi ab Brunswijk tap mi ati, sa mi tati werk, en no tide jari mi ab Brunswijk tap mi ati. Mi tati werk Brunswijk, de no de da, we gwa 23 jaar sa mi ab Brunswijk tap mi ati, sa mi tati werk. Nou, ben je boek, kameraad? Mga Brunswijk altijd na boon kameraad. Na mi pa, na mi brada, na. Alasaf mi de dape. En Brunswijk am ma. Met tegen mi brada. Es maf Brunswijk. Vanaf Brunswijk am ma. Met tegen jere, oma. Nou, mi brada. Nou, ma. Nou, ma zei tik alap ching. Wie sot volg. Met tegen eerlijk brada. A vrouw dat die luku alasma. Isabi toch? Dus altijd misab na baka Brunswijk. Tot de dood. Milal en na baka Brunswijk. Tot de dood. Want nou pa is een echte vader. Is een vader met liefde. Is een vader met een hart. Ja? Het is een vader van zijn volk. Zijn loben volk. Je maakt me praxer woman boy. Woman, op de wal leef voor Brunswijk. Maar dan waren die baret. Brilla. Taman dat met taki, na samans met taki. Maar tak Brunswijk nog valk boema met dedeki Brunswijk. Na samans met taki. Mi met dedeki bravo ja man. 1000%. Misap semana bravo. Misap sumana Ronnie Brunswijk. Smasa no sap Ronnie Brunswijk. Uno kosa man. Uno saba man. Isabi toch. Na wa pananga liefde. Na wa pananga ati. Mi man. Wie soort volk ame yepi brada. Solisi, ik bus in die staan in mijn botanikeri. Rekonta mungo tapu. Brunswijk pot alasan die ze eten, ze hebben huis, ze hebben alles doet hij. Wie soort volk naar jou.
En dat milo fakel. Mi is samen meneer Brunswijk doe. Ja, mensen, jullie hebben het gehoord van iemand die dicht bij Brunswijk staat. Hij kan het weten, want hij waka, masribi, hij bij de Brunswijk bent. En hij weet het. Dus atori sama chaka visiti de, neem het ten oren, sapsuma naar Brunswijk, want walos aan het taki. Ja, waloma, want jama porning. En dan, kijk, dit is een meneer die sap in en uit voor Brunswijk. Jama porning met tegen eerlijk, want nou echte paboy. Nou pasang uno apmoro. Ai, dis na gado juna man disi. Ta kustarama, kustarama, lobaman. Lobama leku egi follow. Joina man, ta o shisumana Brunswijk. Luko mesma ame sengua dorosia atoso. Ame payange egi moni jongo. Ame ber omenisma. Ame yepisma nga ososan lasi. Ame pai por de osof gidensma baka. Na sansa machine nga mi egi ai mi brada. Alla de dape Brunswijk oso druk. Brunswijk heeft geen rust mi brada. Met tegi eerlijk. En first lady sa meshi. A first lady sa meshi zou kon, samus konon. Na vrouw voor meneer Brunswijk. Ja man, lek van meneer Brunswijk op een boati. Precies zo meneer Brunswijk vrouw op een met tegi. Gado gi Brunswijk goat ati, gado ga ma vrouw goat ati. Ama mana ebe swerengi mi brada. Nas man nga go to ati nga liefde nga gevoel voor libisma. Ai boy, mevrouw Fine Cairo. Na MSC like first lady. No one smamoro. En na vrouw voor Chan. Dat nou voor man. Maar a vrouw sa MSC like first lady. Na echte, na mevrouw Cairo. Mevrouw Fine Cairo. Na dat me is she like first lady. Like Fabouta bij een first lady. Die was ook een goede vrouw. Ze was ook een vrouw met een goed hart. Is dat toch? Maar mevrouw Fina Cairo met Tego Elk. Nou, een goed at die vrouw daarbij. Na MSC like first lady. Oké. Verkiezingen komen eraan. 25 mei. Sa Brunswijk kan doen het voor zorgen dat minamang. Ik wil het er zijn voor jullie. Sa Brunswijk kan doen het voor opodesma dat lukumija. Want isabi toch was een ego. Het was al michi. En dat was altijd een volk en bari. Chaneka doro. Dat nam sa michi tap mi Netflix. Brunswijk ekong. A volk op aman van olu. Ik kan tak faiwani. Chan no kong. Brunswijk altijd kon. Dat nou was aan dat je mee moet geven. Maar if you tak wan san nono de, sa ibo taki van dat Brunswijk doe het dat man moest weten. Sanning. Sa Brunswijk moest doen het nono de gimme na. In de media of tak aan volk of sama moest doen. Want amam tak moro voor aan volk. Amam tak aan volk, tak aan media. Isabi toch? Want misap den san sa kel wan doen. Misap tak meneer Brunswijk, want setas a skoro, amawa lukus den skoro op chimbung, taki den ka ap wan boom papira, tak ala volk, wie suma na you, ik kan gwa wan boom skoro, fikan bereik wan doel, fikan kon in de maatschappij. Dan na eerste sansa misap na meneer Brunswijk doen, meneer Brunswijk wa luku atoso. Meneer Brunswijk wa luku a crimineel gedrag daarbij. Isabi toch dat na sansa meneer Brunswijk potta papiera ba. Meneer Brunswijk wa luku de oudjes. Meneer Brunswijk wa luku de chinsa na bimmananga pa. Isabi toch? Dus alla den sanat amandi swandu gi a volk. Dus dan mi e bega volk tak uhora ma baka fu amaka lusunu. Ama gi alasma jari. Luku omensma ama yep nanga jari oso. Isabi toch? Dus dan mi e bega volk taki. Anga neef masragado me begunu. Upotu stengi meneer Brunswijk. Want hij heeft goede doelen in zijn hoofd. Fukan je pa volk. Hij heeft goede bedoelingen. Maar nou, volk voor Suriname. Dus ik van mijn stak ik ba. If je go stem, sap op zo maar je kleur en dadelijk. Zodat. U kleur en tap abob bij. Want u kan kleur tap NDP. Maar u kleur tap abob. Isabi toch? Mina trobi if NDP
gua a bravo, isabi toch? MDP anga bravo karo, koma ya, asan doi gado anuwe, luku sepsa, maar me beju volk, u potu stentap abop, me beju nu, wana dape, wo fen yepi. Isabi toch, uno sap, de wan sa no sap bravo, of sap, sa no sap meneer Brunswijk, me beju nu, us doruste do, beji gado juice refi, anga juice gamang, takama ka horu baka junu, en misap tak, 1000% meneer Brunswijk, o je pa volk, o pura volk uit de Pinari. Luku de mij takama ama me mek muna me mek. Luku de mij ko sama ama ne pai belasting, sama belasting Brunswijk e pai. Fa go to, sama ego suku sap mi man. De mij tak over akele kosake. Akel dis roko tranga mi breda. Amoni sama verdien in abusi. Nadat ame praja volk. Even volk hij tak amane pai belasting, dan moet hij toch ontkrachten. Memang amai pai deki belasting ya, mi presidente pai belasting met. Maar dan was man taki toch je iets, zou tak ja netru, luku ja papiera de, luku ja bewijs de, isabi toch? Luku tiwan broko amang, ino konanga den bewijs yo mek sma broko amang, mek isma taki, isabi toch? Maar if de maf belasting schrijf konanga den papiera tak luku ja mene Brunswijk e pai. Dat moet ze toch, de man moet zo dat nee. Supsa, isabi toch mi brada, dus me tego nu era. Luku amoni sa kele kisi. Akele prata yang moni gi ala desma. Tamana moni mora misipa ma prat pis go to gisma. Fikan libi. Mi brada. Ta mi mang mek dama kos chan no. U kos Aaron, u kos chan na de mati want Aaron na Aaron foka kondre up to. Isabi toch. Dus u kos de mati. Wa masa abuan bu ati se ye pa follow. Uwan broko, ano leuk uno. Ano leuk, mijn brada. Mensen, jullie hebben het gehoord. Kulturo TV speciaal voor jou. En natuurlijk, als je vragen hebt naar de heer Lal, plaats het in de comments. Want de heer Lal, ja, ik kan op jullie reageren. Want we zien de heer Lal vaker bij Kulturo TV. De heer Lal was aan dit, zei, want taki als slot. Was aan dit, dat je een barsma odi, of iemand tak was aan dit. Ja, mi wan barayek volk fusrana odi. En mi wan begu nu nang ala respecti. Luku me fight do nu tu. Luku, ya wan boy da pe piki. Piki srefe mek moeiti. Ik wan trama ko ina partij tu pepi. Mi de tevreden nanga de man. Isabi toch? En me begi gado gi de man tu taki. De man kan do aroko na behora. Nanga eerlijkheid. Nanga sweetie fa atif masragado. Isabi toch? Dat me wan begi de man da pe. En ik ben trots wel op Piqué. Ik ben blij met Piqué. Isabi, omdat mi sap taka boy dat nou een echte fighter. Isabi toch? Dus mi de tevreden. Nanga Piqué taka ko in een partij. Taka man kon join mi VP. Marlon Rosenblad ko ook toen naar Abba volgens mij. Ja, Marlon Rosenblad beka unuba olanga man beda abob ma. Die Hollanda was hij eruit. Dus ik ben ook blij met Marlon Rosenblad dat hij terug is gekomen. En taki, me kupota anuna wang. Isabi toch, me ku sora volk taki no. Abob, meneer Brunswijk. No pa. Me ku join akel. Isabi toch, me ku power man. Me ka man tron president. Me ku shi. Sepsa. Mooi. Isabi toch me respecti. En me bega volk fusranan. Vooral de jeugd. Ono me kisma haru no alibitranga luko me siki da grond tapu. Ono go panya osref somar. Isa o me siki da grond tapu. O me sma esikas ranan. O me iets patiënte. Mi brada, mi pchisa, de lobby wang. U gebruik u verstaan. U guaskoro. De man say go do ogri, say go do kraya. Me begu no. Anote ya furu ya wakaman. You not dede man. Dus me beju nu lang ala respecti. U bondru kawang, ala de rover. U bondru kawang. Da usukuro ko. Fukan tron bigi man in de maatschappij. Fukan sor up ching. De ching fusa gado lenunu. Tidef tamara. Mek dem ching tron een vrouw of een man in de maatschappij. Ja, dat me beju nu mi brada. Want roof, uno do niks aan. Dedeo. Mi bede uru sodati. Mina man fa strati, mi saba strati. Na sinds maar 13 jaar. Mi de tapa strati. 13 jaar mi be abi. Mi de tapa strati.
Mi extra strafu san beni na 13 jaar mi be abi. Wa man be roof mi kapa man. Mi go a strafu. Isabi toch mi man. Dus mi sap san alibi, mi sap a strafu. Apis te me go a strafu na sinds den si van toch ting. Isabi toch, mi go a strafu. Isabi toch mi brada. Dus mi sap alibi mi man. Isabi toch, dus dan me begi met takanga volg. Fusrana, a jeugd, vooral a jeugd. Uno mek sanhari, uno mek grondtap sanhari, want tideo libi. Tideo dede. Tideo libi tamaraye dede. Dus me beju uno go panya zomaar. Want iets lai. Dus me beja volg. U yusu ede. U kawan, u bondru kawan. U lobus reflexrana volg. U bondru kawan do potu stengi abop. Dat me beju nu. U potu stengi mene Brunswick. Dat was je soort pawabi. Bouta be de wan pa, maar de Brunswick. Apsa wan pa. Na wan peetje, na wan pa, na alasani. Dat na de Brunswick. Na wan man na wan goat ati. Dus uno kosa man, de wan san no saba man, uno tak don san ufara man. Dat mi wan beju asra na volk. Mooi. Grand tangi toe voor occasie die Doroja. Voor zijn camera voor Kulturu TV. Want Kulturu TV, we zeggen alles maar. Het is niet zo of je naar ABOP of je naar voor VHP of je naar voor Wisuma. We zijn er voor een ieder. Dus ook jij van VHP, ik jou mee was doen toe, dat we bangen mee want tanga Kulturu TV. Je bent van harte welkom. De meneer van ABOP, je bent welkom. Maakt niet uit welke partij, je kan taki praat. En natuurlijk, we takken aan volk en ik ben blij dat we maar tak jongen, ik wil ook praten. En we verwelkomen hem vandaag hier. En we hopen hem vaker te spreken natuurlijk. Sana laatste lees dat is Brunsi. Laatste lees dat is meneer Brunswijk na 2 weken geleden. 2 weken geleden? Via telefoon. Oh ja, contact. Ja. Nou, kel na me tegi elke keer. Nou, masa ai me de jaman dat hier. Aba man tap mi ati mi tatoeëra man dat. Mooi, maar mensen, jullie hebben het gehoord. Amang tatoeëra Brunsi tape ati. 23 jaar ba mi aba Brunswijk tap mi ati. 23 jaar ba mi tatoeëra Brunswijk tap mi ati. Pali, dat misschien voor mij piqué voor tatoeëra man toe volgens mij, hè? Oh ja, dat misschien ook toe, maar ik vind het leuk. Ik vind het leuk. Maar ja. Brunswijk tap mi ati mi tatoeëra Brunswijk. Ja, dus Usabi, Milala 23 jaar ba mi tatoeëra Brunswijk tap mi ati. Brunswijk nanga Bouta. Bouta tap mi anu, Brunswijk tap mi ati. Oh wel, dus ala tumande. Ala nen tumande. Omdat Bouta bede mi urubas toe. Manga Brunswijk na sodati. Bouta bede urubas. Isabi to. En nou een keer sa mi sitaki na de tomaat bekan seta kondre. Na de tomaat sa lop sranang na Brunswijk na Bouta sa. Bouta sa val uit no de. Dus dan me bejo no. Upotu stengi Brunswijk want na enigste leider sa mi esi en na. Altijd mi tegi de man. En no tide jari me tegi de man na enigste leider sa mi esi baka Bouta na Brunswijk. Mi brada na chawa jari ba me tegi de sma. Brunswijk no bede next eta man best don goni kabinet. Mi tegi de man tak amasa we shit lek low man. Na ma to abi dadelijk, na ma otro president, uno chama low. Dus me begi gado, masra gado, langa libi gimi Friese president, Ronnie Brunswijk. Langa libi, krachtig gezond wijsheid. Isabi toch, me begi gimi Friese president. So me begi ga vrouw van man toe. Mevrouw Finet, ma na moeder mekaren. Na mi mada petu. Mama Fina mekaren. Mama Fina Cairo. Ja man, me begi gado krachtig en gezond toe. Langa libi. So me begi gi oma, gi Brunswijk ma. Sa sorgu Brunswijk. Sa nya ome pina nanga Brunswijk. No wan libisma no sa fa vrouw kweki dem chinfeng. Dus dan me begi masagado. Langa libi gi oma dati. Ja man mi lobby brada.
Mooi, thank you. Ja mensen, dit was het ook alweer Cultuur TV speciaal voor jou hier op deze Goede Vrijdag. En heb jij ook een verhaal, Itak jong, ik wil ook praten, ik heb ook iets om te melden, bel naar Cultuur TV en we staan voor u klaar. Ben je van de VAP, je mag komen. Ben je van de ABOP, noem maar op wie dan ook, je belt en we staan klaar. Dankjewel. We zeggen tegen iedereen, oh ja, was dat het even? Ja, logo meneer Chan Santoki. Mijn contact met de tevreden naai. Mijn contact met de ontevreden naai. Maar toch met de ontevreden naai. Omdat je niks hebt gedaan. Je doet niks ga volgen, meneer Chan. Dus mijn man contact, mijn man kon coach you, tak disi dati. No meneer Chan. Mijn wansan me want tegen wiki de igos don bumbu nanga Brunswijk de itaki gos don tak nanga you volk maar no de alati bafi takanga volk want ifa niet tak volk dus me beji meneer Chan nanga alla respect milal e begi you skoifi mek Brunswijk wat pasturu da yo shi sumana wa pa anga sumana wa later fa konde suma loben volk dat me wan begi meneer Chan Santoki. Tot zover. Ik dank u, meneer Chan. Ja, dat ik voera kondre. Ik vernietig je volk. Ik ben u dankbaar daarvoor. Maar God heeft nog een appeltje te schillen met u. Ja, meneer Chan. Doei, meneer Chan. Lal. Mi naar meneer Brunswijk. Ja, meneer Chan. Mi naar Brunswijk. Mi naar Bravo. Bravo tis. Ja, dus u mag sabi. Sa uno sabi. Sa amandis e dugi afvallig, uno taki, uno kosaman, want uno sa meneer Brunswijk. Yap walo jana Holland toe, walo yapi. Pardon tak mim taken, so era mi lobby brother. Sang ik tak dondo san over Brunswijk, de man no sa Brunswijk. Uno sa meneer Brunswijk, dus nanga alla respect, wasimo voor moroboom. No kon tak dondo san over meneer Brunswijk. Heb je gehoord, anders heb je met lal aan de stok. Adjosi, doei. Ja mensen, dit was het ook alweer Cultuur TV. En goed, ook u krijgt de gelegenheid om wat te zeggen op het moment dat u wat wil zeggen. Bel naar Cultuur TV en we staan voor u klaar. En tot een volgende keer. Ik ken hem als voetballer. Oké dan. Er is een meneer hier die wat wil zeggen over Brunswijk. Ja, ik ken die meneer als voetballer, geloof ik, hè? Van het Surinaamse elftal. U kent meneer Brunswijk als voetballer van het Surinaamse elftal. Ja, verder kan ik het niet. Ja, van het Jungle Commando geloof ik, hè? Ja. En hij is een goede man, toch? Dat weet ik niet. Ik ken hem verder niet, maar het zal ongetwijfeld een goede man zijn. Ja, hij is een hele goede man. Ja. Nu is hij de vicepresident van Suriname. Wat zeg je? De vicepresident van het land Suriname. Ja, dat klopt. Dat is Brunswijk, hè? Ja, en ja, misschien wordt hij ook president. Goed zo, meneer. Ja, Oké. ja, Oké, dankjewel. Oké, dat was het ook alweer. Ja, dames en heren, dit was het weer. Cultuur TV. Wij danken u voor het kijken en zeggen tot de volgende keer. En blijf bellen, subscribe, abonneer, geef het door. En ja, zeker. U heeft het gehoord. Suriname, verkiezingen, Cultuur TV speciaal voor jou. Bye bye, zwaai zwaai. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man,
de man is veilig zijn. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Kinte Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo!